Sekarang ini gue curiga banget sama dia nih rasanya mah. Udah ya, Bang ya. Oke, Saya dah. pulang dulu nih. Iya, Bang. gue pulang. Nah, kita pulang ya. Ntar gua. Bang Bonang ikut dong. Nanti gua datang yang khawatir. Nanti habis lebaran Jepang gua sampai. Punya ongkos. Enggak. Dong. Hah? Ongkos. Kasih, Pakai kasih. dulu. Ya, nggak boleh. Gua nggak mau kesini siapa? Ongkos dia. Ya lah, kasih aja lah kalau gitu. Kasih aja. Ya, lagi segala duit gua. Elah. Neneng, Neneng, halo. Endang, hai. Endang, sini dong. Neneng kunaon di ditu wae. Ada apaan sih, Bang? Bau ada yang lagi ngobrol. Ke dia tuh. Gaya pakai ngomong Sunda. Mana? Manggil aja. Ntar dulu. Neneng di ditu akang di dieu angetna di mana? Endang, Pan aya Kang sini, Mama tuh Endang. biasa ngahaneun. Ayang hartos. Aya naon Akang? Ulah gitu dong. Aya naon Kakek? Kan biasanya gitu. Biasanya Mat, kalau umpama kita ngomong bener-bener gimana, Mat? Pacaran bobogohan. Bogohan. Bobogohan. Bobogohan. Sareng saha? Akang Akang yang Mama gitu. Akang yang Mamat. Bobogohan. Bogo. Pas. Lain. Akang cocok pas. Akang Lirin jang Neneng, Akang Mamat jang Endang. Akang bilang aja, bukan gitu. Kelelep tahu. Ah, enggak. Kelelep sama inian di kalung banyak kayak Jangan pikiran gitu. Mamat. Akang ieu jadi bulan bintang. Bintang nah. Ah. Kalau Ning jadi kembang. Kembang. Jadi kumbang nah. Ah. Jadi naon nah? Potie. Potnya. Kalau Akang Mamat jadi kumbangnya, Endang jadi apenya? Maunya apa ya? Bunga ya? Enak cantik kan? Jangan tawon. Ah, tawon tadi hantu. Neneng, nyanyi dong, Neng. Ah, kalau masalah nyanyi sih oke-oke aja. Iya, oke, nyanyi dong. Emang ada apa lagi sih? Gampang nyanyi mah. Iya. Yang nyanyi doang sih emang semua juga bisa, tapi kan yang penting nyanyinya sih. Oh, duit. Duit. Ah. Mas. Kalau teman-teman, soal duit kecil. Kecil. Soal duit kecil doang, ngeluarinnya mau nggak sama aja, Bang. Tuh, lihat, Neneng, lihat, lihat. Udah. Gampang dong, nanti. Gelang. Beres, Bang Mamat tuh orang kaya. Tangan yang bagus. Batangan, lonjoran, bungkelan. Berapa gocap? Lagu yang baru dong, Neng. Lagu baru? Baru. Lagu baru, lagu gocap dong yang baru. Bukan. Berapa? Kalau baru bukannya gocap. Berapa, Mak? Berapa? Cetiong. Cecok. Mak, dan Cecok kasih cenglai, cenglai. Cenglai. Cenglai sudah. Cenglai 70. Lakban. Cenglai 70. Kasih lakban. Tidak mau masuk orang nyanyi dikasih lah. Daripada lakban mendingan nambel ban. Masa nambel ban tinggalin Ya. sendiri. 80, 80. Ya, ini baru nyanyinya doang kan? Enggak apa-apa dong. Yang penting Ini baru nyanyinya doang. Iya, tapi yang penting goyangannya. Goyangannya nambah lagi. Goyangannya bagaimana, Neng? Goyangannya bagaimana, Neng? Ah! Terus, ayo, Neng. Ayo dong. Sini dulu. Ayo dong, tas. Nggak mau sini dulu. Dang. Dan. Kurang, Oh. kurang. Tuh. Ayo, Neng. Iya. Ayo, kita berjoget. Senang, senang. Ayo. Asik. gini. Mamat mabok. Sorry, hari ini. Mamat mabok, Mamat. Baru mabok laler. Gimana, Nen? Beritanya supaya saya ini dapat berita yang serius. Soalnya mertua saya udah ngotot sama saya. Udah ketemu si Mamat. Gimana? Gimana? Si Mamat udah. Coba. Mana? Gimana? Di Bicara yang tenang, sebentar. Tenang. Itu mau nyatet apaan? Kalau aku buka aja ya, Mas. Ya, Bang catat supaya beritanya jelas. Gimana ketemunya? Di itu si Mamat lagi nongkrong sama si itu. Siapa? Nirin. Di mana? Di warung remang-remang. Warung remang-remang. Di warung siapa, Mama? Ya, iyalah. Kita udah mulai dah. Terus. Kayaknya mertua gua nih sama Nancy Nur makan jamu di pagar. Kita ketemu seger. Terus jadi ketemu. Ada jadi warung remang-remang. Remang-remang. Jalan mana? Arahnya arah mana? Di situ yang deket pohon duren. Ini di perapatan, Mbak. Ah, yang baru tuh, yang baru. Berapa sih duren gede? Ini kan di perapatan nggak di Ponduren apa? Hah? Di perapatan Dia tiap mana? hari itu nongkrong di situ, Bang. Ramai situasinya. Mana duitnya banyak, saya aja dikasih hadiah. Jajanin, belian apa-apa, baju. Ini dibeliin Bang Mamat ini. Wih, jadi benar. Lah bener, masa bohong? Makanya jangan ngomel aja. Hah? Sakit. Sakit banget deh. Rasain loh. Nyeng gedung ini pala ini masa ini diusap-usap. Ya, yang udah kena somplak biarin ini. Oh, kan yang nyabet mas sepatu kan dia, bukan gue. Gua merentah orang nggak sembarangan. Ya, terus. Hah? Jangan pakai gua pimpinan omelin, gua udah bisa ngatur diri. Jangan pakai tawa usap. Jadi teman-temannya banyak sayang. Jangan ngomong. Orang ngomong pakai boleh. Mulai lagi aja. Lain lagi ah. Terus, terus. Ah, jadi betul-betul si Mama tuh adanya di bar itu. Dia tiap hari nongkrong di situ kan saya tanya, Bang Mamat kok duitnya banyak sih? Mau bagi saya duit ya? Gatel banget. Jadi kalau gitu Nancy betul-betul orang yang bisa dipercaya dalam tugas ini. Siapa dulu dong? Siapa dulu bangkingnya? Tapi gini Bang, kalau saya sendirian ke situ kayaknya nggak bakalan pulang tuh. Terus maksudnya Si gimana? Mamat sama si Nirin. Jadi maksudnya Ya, saya ngomong mulut sampai melewat. Maksudnya saya, abang-abang pada kesono juga. Cuman jangan pakai pakaian ini nih. Pakai mana? Ini. Oh, nyaru. Iya, nyaru. Oh, ini namanya orang yang bisa dipercaya. Nah, aku mari. Ah, cemburu. Ya, Gua tahu cemburu. Gitu, Oke, Bang. apa segala aturan Nancy, saya bersiap dan bersedia untuk membantu dan menjebak si Mamat seadanya. Tapi dia jangan diajak deh. Ya, enak. Jangan diajak. Kayaknya Nanti Nancy anjing lagi. Nggak apa-apa. Jadi Nanti Nancy berdua dia, saya sama si Nur lain lagi caranya. Kapan abang mau datang sononya? Malam Minggu jam 7. Ada di rumah nggak? Sibuk nggak malam Minggu? Malam Minggu. Jam 7 deh. Dulu deh. Sibuk Malam rasanya. Minggu. Sibuk dah. Ada. Ada. Buset, ada mau ngomong ginian. Ya kata aja ada. Ya kan mikir dulu. Ya, mikir waktu gue mah kagak ada, pakai mikir. Ah, dia punya jadwal acara. Gitu aja Bang. Jadi Oke. abang semua datang ke sono, ntar tinggal tangkep. Bisa saya atur. Ya? Sekarang kalau mau dibawa, ini kawan Ini saya aja. akan bawa. Aduh, siapa ini? Ya. Ah, enggak dah lu. Nanti aman. Dulu lah nanti aja lain waktu. Lo duluan dong. Karang-karang ini gue curiga banget sama dia nih rasanya. Udah ya Bang ya, Oke, saya dah. pulang dulu nih. Iya, gue Malam pulang lagi. Ya, kita pulang lagi. Bentar gue. Bang Bonang ikut dong. Nanti gua datang yang khawatir. Nanti habis lebaran Jepang gua sampai. Punya ongkos. Enggak. Dong. Hah? Ongkos. Kasih. Dulu. Ya, nggak apa-apa. Gua kalau mau kesini siapa? Ongkos dia. Ya lah kasih aja lah. Kasih aja. Ya lah segala duit gua. Udah ya. Oke, dah. Dulu ya. Dah. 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 Terima kasih. Ini udah masukin sini kotak amalnya satu. Iya. Nomor duit pakainya hijau. Tuh. Oke. Ya.